Un persona ele muri después ele embisti na pulis durante el bypass operation alina barangay Arena Blanco enante madrugada. Ya muri on the spot este si Mike Mualam Ijama. Después ele hala su calibre 38 revolver cuando sinti ele con el presencia del mga pulis alina su casa. Nakamlan barangay Arena Blanco mga launa pasada enante madrugada. Así kung con Police Superintendent Nonito Asdai, jefe del Police Station 6 alina Tetuan. Este persona entra na preso con el caso de droga, ya puede paga con el fianza, por eso man release con él del mes de octubre, y continúa siempre vende con el droga prohibido na di la lugar. Sí, continue el monitoring de amon hasta estaba na preso, cuando sale le, vende lang siempre. So, cuánto veces siya di aton atem man bypass operation, pero ara lang ita pwede successfully pwede man bypass ko nila, man penetrate ko nila, considering el lisuyo casa taytayanse and sinilo pusil shoot out ya sucede. Aumento di asdai, hindi man daw sila tapal tadali impormasyon con el mga drug pushers y users para man surrender ya y para con el vendida del droga prohibido, pero manadalan siempre mga duro el cabeza. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.